Да мукъалахь бехке хир ю аьлла хета суна, хӀунда дог тешна ду, мархин баттахь дӀайолалуш ю, массеран багахь марха долуш ю, тӀаккха инзаре дика нохчийн кӀантана шен кийрахь дог долуш, яхь йолуш, майралла йолуш, доьналла долуш кӀантана тахана действительно хӀара ю дика проект ю. Вай паччахьо Рамзан Кадыровс юкъаяьккхина ю, цуьнан проект ю хӀара. Вай гӀалахь, вайн ма-хаъара, чекхъяьлла ю по республике. Суна лаьа Ӏаш волу СаӀид оцу проектехь второе место яьккхина ву. ТӀаккха цо массо а главашка вай районехь, вай республике тӀедиллина дара, хӀара проект массо а районехь е аьлла. Суна схьахетарехь, Урус-Мартановский районехь хӀара дуьххьара дӀайолалуш ю. ТӀаккха вай глава района Хьусейнас иштта со СаӀид чу а дигна, хӀокху проектех шена чӀогӀа юьхь-кӀам бу. ТӀаккха иштта мархин баттахь шена дӀайолаялийта лаьа. ТӀаккха первый, второй, третий месташ яьккхинчарна хаза совгӀаташ ду, ахча ду, совгӀаташ ду дехкина. ТӀаккха участникаш кху юкъахь хилла болу, церан иштта сийдий долуш ду. ТӀаккха Дала мукъалахь, цо хьадийцарехь, шу балха меттиг устроить ян, шун массо а хӀуманна тӀехь, любой мероприятехь дакъа лоцуш шу хилар, тхоьца диканехь, вонехь шу тхоьца хилар, ша дерг а цо билгалдаккха аьлла. ТӀаккха вай вархӀе дешнехь дуьйна дахь, вайн массо а кийрахь дог долчу кӀантана шен юьртахь, махкахь доьналла долуш, ша хилийта а дина, доьналлица, майраллица, гӀиллакхца, гӀуллакхца, хӀокху проект юкъахь и массо а хӀума долуш ду, гӀиллакх ду, ларам бу, Ӏадаташ ду, халхаваларца ду, Къуръан дешарца ду, ша мел дерг хӀокху проект юкъа, иштта массо а меттиг нисдина яьккхина проект ю хӀара. Оцу Везачу Дала аьтту бойла шу. Шен кийрахь шех тешаш верг, шена хӀара иштта хила лууш верг, шен юьртахь лулахь, махкахь аьлла волу кӀант кху юкъа венийла хаьа суна, тахана вай район йоккха район ю, цундела вай телевиденехь дӀагойтуш хир ду. ТӀаккха толам баьккхинарг гӀала вай паччахьолчу, цо цига пригласить вийр волуш ву, цундела шу аьтту хилийта лаьа, вай глава района Хьусейнан цӀарах а ас шуна пожеланеш йо, оцу Везачу Дала доьналла, майралла, собар, могушалла хуьлда шуна. Дала аьтту бойла шу, везан Дела. Тоьича шен къамеле ма-аллара, дуьххьара вай республикехь дӀаяьхьна проект ю хӀара, шолгӀа паччахьан омарца хӀора районехь дӀаяхьа еза аьлла билгалъяьккхина хилча, вай дуьххьара дӀадоьлуш ду. ТӀаккха шу вай ярташкара, Хьалха-Мартан тӀера, вай районера уггаре оцу проектехь, «Нохчийн къонах» аьлла йолчу проектехь дакъа лаца хьакъ верг ву аьлла хета тхуна тахана кху чохь вовшахкхеттарг. ТӀаккха уггар хьалха шун массеран а аьтту хуьлийла лаьа суна. ТӀаккха къонах ша дегӀан онда хиларх я жима хиларх билгалдолуш дац. Къонах хилар лелачуьнца, гӀиллакхца, хьуьнарца, оьзда хиларца, массо а хӀуманна тӀехь ша къонах цӀе лело хьакъ хилар билгалдаккха, аша муьлххачо гайтчхьана и вайна хуур ду. Юха хӀокху проектехь вай къовсамашкахь дукха хьолахь къовсам бу хӀара. Къовсамашкахь 12 номинаци хир ю. Дуьххьарлера номинаци вай бусалба дин лелорах, динах лаьцна, я хеттарш хуьлу, я стеган шен амалш хуьлу, динца долу юкъаметтиг. ШолгӀаниг вай нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх довзар, тӀаккха муьлхха а вай хьалаьцча, нохчийн сиэрам ловзарг нисвелча, хелхарца говзалла гайта лууш хуьлу, хелхара а шен мотт бу, хелхара а шен гӀиллакх ду. Ткъа таханлерчу дийнахь и номинаци юкъа хӀунда яьккхина? Вай зуда ялийначохь я цхьа дика болх хӀоттабелчахь, сиэрам ловзар дича, нохчийн хелхарш кӀезиг до дела, нохчийн хелхарх тера хелхарш кӀезиг до дела, бакъдолу нохчийн хелхар довзийтархьама, цуьнца шу говзалла тхайна йовзархьама юкъаяьккхина. КхозлагӀа стага, къонахчуьнан хьуьнарш, то есть, оьрсийн маттахь аьлча, спортах хир ю кхозлагӀа номинаци. Вид борьбы хӀинца билгалъяьккхина яц. Иза совместно с детской юношеской спортивной школой билгалйоккхур ю вай. КхозлагӀа герз лело, герз оьгӀаз хилар, герз лело, нийса лело герз. Оьшшехь, ца оьшшехь, кхиссаршна лело ца езий хаарал совнаха, герз волу стаг и йо оьрсийн маттахь аьлча защитник ву, бӀаьрхо ву, шен мохк ларбан безаш ву, шен юьртахой ларбан безаш ву, Ӏедал балхахь велахь, миччахь велахь. Цундела оцу герзаца йолу шовкъ, оцу герзаца йолу оьгӀазло муха лело еза хаийтархьама, и номинация сотрудники МВД хир бу цигахь. Таханлера современный лелош долу герз хьовш даккхар, нийса тохар, масийтта хир ю цигахь юкъахь. КхозлагӀа, ша мел верг вай шен хенахь совет долчу дуьйна схьа, арми воьдуш, границахь хуьлуш, кхечанхьа хуьлуш, шен мохк ларбеш хилла. Цундела оцу и кхидӀа йолу номинаци, оцаьрца йолу юкъаметтиг. Хьо мел, оьрсийн маттахь аьлча, защитник своего Отечества ву хаийта, хьо мел патриот ву хаийта, и билгалдаккха хӀоранца долу по линии военного комиссариата хир ю. КхозлагӀа вай вайн дайшкахь дуьйна схьа говрашца лелла, южуш хилла, тӀехууш лелош хилла. ТӀаккха а тахана вай машенашкахь ду. Машенашкахь вай муха лела, правила соблюдать еш, ца еш лела. Цундела правильное вождение автомобиля аьлла йолу номинаци хир ю цигахь, ДОСААФ-ера представителаш хир бу вай. Кхин вай исторический музей йолуш хьалха Мартан тӀехь. Эцу Гекхбежа новкъа, аьтта Донди-Юрт олуш музей ю. Цигахь и хранитель этого музея, заслуженный работник культуры Чеченской Республики волуш, Сатуев Адам ву, Донди олу цунах в народе. И волчигахь, цуьнан хеттарш цигахь долу цхьа цунаш довзуьйтуш номинаци хир ю. И рогӀера номинаци, ас хӀинца аьлла йолу, вай говрашкахь лелла хиларе терра, вай хӀинца а наха хазахетархьама, кхин цхьа а тайпа цо беш пайда бацахь а, шен кертахь и хьайба дукха хазахета дела, наха кечйина лелош говраш хуьлу, и рогӀера номинаци говр хахкар номинаци хир ю. Иштта вай нохчий арахь, урам новкъахь, хьошалгӀа ваханчохь, я хьажа да веанчохь, массо а агӀор дахарехь лело дезаш долу нохчийн гӀиллакх довзуьйтуш, ас шайна цуьнца гергарло мел ду довзуьйтуш, «Чеченские обычаи, традиции, нравы» аьлла номинаци хир ю. ТӀаккха кхидӀа, хьо общественностера, хӀокху Мартан тӀера, районера къаьсттина вахархо хилча, хьан общество юкъахь йолу юкъаметтиг, хьан гӀуллакхаш а, хьан гӀиллакх а довзийтархьама, цунах лаьцна номинаци хир ю «Общественность» аьлла. Цигахь а ши билгалбаьхна, хӀара суна уллехь Ӏаш волу оцу проекта хьалхалера, республиканский проекта дакъа лаьцна волу СаӀид а, вай помощник главы администрации Тоита а хир ю. ТӀаккха и рогӀера номинаци цхьа пейнтбол бохуш цхьа игра ду, цунах цуьнца доьзна хир ду. И тӀаьххьара номинаци шу конкретно оцу къонах цӀе яла махкана дӀакхайкхо хьакъ дуй довзийтархьама, шу алсам уллера шу довзархьама билгалъяьхна номинаци шу иш, и тӀаьххьарлерниг вай нохчийн поэт, писатель, век мартанхо, вахархо, мартан вахархо, век кхуза бовзуш бу, билгалбаьхна бу, уьш хьакъ кхайкхина, оьрсийн маттера, оьрсийн предложени нийса нохчийн матте даккхар, цунна нийса маьӀна дар, мел вайна нохчийн мотт а уллера бовза, оьрсийн мотт бийцича мел цунах вай кхетам бу, йо нохчийн маттахь маьӀна муха дийр шу говзарга хьовсархьама, билгалъяьккхина иштта и номинаци ю. Суна тахана вай дуьххьара дӀадуьйлалуш, дуьххьарлера хӀума доло хала а хуьлу, ответственно а хуьлу, жима эхь-бехк а, алсам стаг, и проект ша дакъа лаьцна ца хилча, алсам хуьлу. Суна коьртаниг шуна, шу шай-шай оцу проектехь, вай районехь дӀахьош йолчу проекта юкъахь дакъа лаца хьакъ ву аьлла билгалваьлла хилча, шу массеран а аьтту бан а лаьа, шу массеран а аьтту хуьлийла а лаьа, шу хьан хӀуьттучу суьртехь тӀехьажарехь, ХӀара иштта ву, хӀара вуьшта ву аьлла, билгалваккха йиш йоцуш, хазалла лулахь кегий нах ду, Дала аьтту бойла шу. Дала вай проекте тӀаьхьа беркате йойла. Тойца ма-аллара, хӀокху проектехь хьалхара, шолгӀа, кхозлагӀа меттигаш яьккхичарна вай районан администрацин куьйгалхочо Айдамиров Хьусейнас даьхкина совгӀаташ хилча, тӀаккха ас сайн нахана юкъахь, сайн районехь, сайн бахархошна хьалха, доттагӀашна хьалха, гергарчарна хьалха со къонах хилар тӀечӀагӀдеш, проект юкъахь дакъа а лаьцна, цхьа меттиг яьккхича, суна и сийлахь ду. То есть шуна и сийлахь ду. Дала аьтту бойла шу, Дала дукха дахадойла шу. Дела реза хуьлда вай проектехь дакъа лаьцна шу орцах довлар. Хьо шимма вай аьллачунна доггара тӀетоха хӀума дац, делахь айса оцу проект юкъахь дакъа лаьцна цхьа жимма сайна хетарг цхьа ши дош эр ду аса. ХӀара проект хӀокху юкъахь спортсмен ву, хала волуш верг ву. Хаза хала волуш хилча а къонах ца хуьлу, чӀогӀа леташ хилча а къонах ца хуьлу. Уггар коьртаниг кхузигахь собар а долуш, яхь, доьналла а долуш чекхвалар ду. Тхуна хьалхара бутт оха кхаа баттахь дӀаяьхьира и проект цигахь. Хьалхара бутт тхоьга кхин дойтуш хӀума доцуш, тхуна тӀехь следить деш яьккхира цара. Оцу хьалхара баттахь тхуна тӀехь следить дар хӀун дара? ХӀоранний амалш йовза, хӀоранний шен леларца и муха ву хаар дара церан. ШолгӀачу баттахь къовсамаш дӀабуьйлабелира. Къовсамашкахь ахь яьхна йолу баллаш а йоцуш, ахь хьалхарчу баттахь гайтина долу гӀиллакх, хьайн собар, яхь, доьналла шадерг дуй, эццехь а хьуна баллаш тӀетухуш хилира. Со хӀун ала аьлла? ХӀокхузахь цхьа со чехка воцуш вара, со чӀогӀа леташ вара, со чӀогӀа хаза хала волуш вара аьлла хӀума дац, хӀора цхьаъ ву, хӀунда аьлча шаверг къонах бохучу дарже кхача гӀерташ ву вай, Дала мукъалахь. ХӀора ша-ша къонах ву аьлла даг чохь, Дала мукъалахь, хир волуш ву. Ткъа даг чохь ца хилча, со къонах ву бохуш дӀалеларх цунах къонах ца хуьлу. Дала мукъалахь, хила ма-веззара вай районехь вай билгалваккхар ву, билгалваьлларг республиканский хир йолуш ю, шаьлла районашкара чекхъяьлла. Цигахь вай район представить деш, Дала мукъалахь, чекхвала. Цунна гӀо а дийр ду вай, оьшучунна тӀехь накъосталла а дийр ду. ХӀара со проекте вахчахьана, хьо тоийта олура, тхан номинаци дӀа массаза йолу глава администрацига доложить дора хьуна. Иштта ду, хӀара хьал ду олий. И хӀокхо и дийцар бахьана долуш, вай глава администраци Хьусайн хӀара проект чӀогӀа тайна, цундела цо и дӀа ма яьллинехь, сразу аьллера тоийтиг, хӀара проект хӀокху районехь дӀайоло еза катоьхна. Цундела цунна Ӏумарца хӀара дӀайолуш ю, Дала мукъалахь, хӀара беркате хир ю, хӀунда аьлча мархин баттахь дӀайолуш ю хӀара. Мархин баттахь тхайнаг йолаеллера шуна, хала хир ду аьлла, иштта мала-мало, хала ца хуьлу шуна. Хьалхара вай дӀадуьйлуш хин йолу шадолу хӀума Ӏамош хир долуш ду, шуна ницкъ бийр болуш хӀума хир дац, цундела хаза шайн дог гӀойла, массара а со иштта вуй, хӀара дуй доцуш, бороться дан. И дог гӀойла хила еза, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъалахь, хаза ала ма-еззара вай чекхйоккхур ю хӀара проект, Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана телевиденино снять дина, районехь, республикехь вай телевидение дукхах районаш лоцуш ю. ДӀа а гайтина, тахана проектехь дакъа лоцуш къонах ву со аьлла, и тӀечӀагӀдан Ӏалашо йолуш, конкурсашкахь участвовать дина, кхана урамногӀахь лелаш, нахана юкъахь лелаш хенахь шен ма-луъу лела йиш йолуш, харцахь хӀетте-юьтте а лела йиш йолуш проект яц шуна, вот с этих минут на вас огромная ответственность в плане подтверждения, что вы действительно являетесь достойными носить это почётное звание нохчийн къонах. Цундела хӀоранна шу цунах кхетам бу аьлла хета суна. А хӀинца вай тахана леринарг, шу тхуна уллера довзар, шуна тхо довзар, тӀаккха вай хӀора номинацехь кхин а привлечь бина разные ведомствашкара нах бу жюри юкъахь хир болуш. ТӀаккха уьш шуна по ходу бовзар бу, хӀокху номинацешца шу ознакомить дархьама. Вай вовшах къамел а дина, вай вовшах довза а довза. А шу кхин а уллера довза, хӀинца тхан дехар ду, шу цхьацца юкъа волуш, аша оха цхьацца кӀезиго хеттарш деш, хӀораммо ша кхин а, каждый в отдельности уллера вовзийта. Цундела чувство ответственности с этих минут, с этого начала у вас должно быть огромное. ХӀунда аьлча вай телевизор чу дӀа а гойтуш, оцу конкурсехь дакъа лоцуш верг на виду хир ву у общественности, у населения нашего района. Цундела Шу достойный кегий нах а ду, и достойный шу чекхдевр ду аьлла хета тхуна. Ткъа хӀинца шу кхин жима уллера довзар хьама оха цхьацца хьакхойкхур ю шу дуьххьара оха, кегий мерза хеттарш, царна вай уллера довзар хьама. Мусраев Ислам Ильясович. ЛадугӀу шу. Дала тӀаьхье беркате йойла. Сан хаттар ду хьоьга, цӀера мичара ву, масса шо ду, тӀаккха хьо иштта хьайна лууш веана ву кху проект юкъа. Доьла массеран, де дика хуьлда массеран. Со Мартанчуьра ву, Мусраев Ислам ву, тайпана Шунгро ву, Мусринийн къе ву. Со кхуза юккъехь дакъа лоцуш, хӀунда ду аьлча, нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, нохчийн Ӏадаташ, нохчийн амалш йовзарехь соввала лууш, уьш Ӏамо лууш юкъавеана а ву. Хьалхара меттиг яккхаре сатосуш вац со, къонах бохуш йолу цӀе сайна хьалхара меттиг ца яьккхича а лелалур ю хууш веана а ву. Дала мукъалахь, шуьгара хьекъал хьаэцна, цкъа юха а верзур ву. Дела реза хуьлда ладугӀург. ХӀоьттинчу хенахь, хӀокху хенахь, хьан жизненный дахаран позици доьшуш ву хьо, болх беш ву хьо, я цӀера гӀуллакхаш деш, пока цӀахь ву хьо, хӀун некъ бу ахь тахана деш дийнахь лелаш? Со гӀалахь ЧГУ, актёрское искусство деша дӀагӀотта кехат чу дала гӀерташ хьийзаш ву, нохчийн ансамбль студехь, нохчийн ансамбль юкъа гӀерташ хьийзаш а ву. Ислам, Дала мукъалахь вай хӀара проект дӀайоьдучу хенахь кхин а улле довзар ду, ший некъ а, хьо Ӏилман тӀекхиа гӀерташ хилар, Ӏилма алсамдаккха гӀерташ хилар, хьо ЧГУ-хь доьшуш хилар, иза оха къобалдо. Вай республика хьалха, вай республика арахьа йовзуш йолу профессиональный коллектив юкъа ваха гӀерташ хьан Ӏалашо оха къобалйо, хьан и цига ваха шанс ю, хӀунда аьлча тхуна хьо хӀокхахь вай оьздангаллин кхерчан уьйтӀахь еш йолчу мероприятешкахь гина, хьан тӀах аьлла хилар, хьан нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх довза улле гӀерташ хилар, Дела реза хуьлда. Дела реза массарна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда. Цуцаев Мухьаммад-Эмин Мовсарович. Хьо вовза вовзийтина тхуна тӀаккха, хьо проект юкъе дакъа лаца ван Ӏалашо довзийтина тхуна. Со Цуцаев Мухьаммад ву, цӀера Мартан тӀера ву. Доьшуш Нохчийн пачхьалкхан университетехь ву, журналистика специальность йолуш. ХӀокху проекте вахаран хьокъехь кхузахь диканиг Ӏамарий, пайдехь дерг хьаэцар бен, кхин эшам болуш хӀума дац, кхин доккха хӀума дан ца дахь, и хир дай суна аьлла, иштта и дог ойла йолуш хьавеана со. Дешарх мукъа йолчу хенахь, род занятий аьлла вай оьрсийн маттахь аьлча. Оцунах ара аьлла, хьо доьшуш занятешкахь воцчу хенахь, хобби хуьлий я цхьа интерес хуьлий, муха хуьлу хьан дахар? Доьшуш хилар суна. Кегийрхойн актив юкъахь ву со, вай куьйгалхочун цӀарах, вуьшта футбол а ловзу. Иштта общественная деятельность эр ду вай оьрсийн маттахь, иза дӀа а хьоьгу мероприятешкахь дакъа лоцу. Хьо кхузахь хуьлуш йолчу мероприятешкахь активно декъашхо вуй тхуна билгалдаьлла дара. ТӀаккха цӀахь деш долчунна, йиша-ваша хуьлий, да-нана хуьлий, гергара нах хуьлий, царна накъост хиларца мел муха кхиамаш хуьлу хьан? Ларой хьо царна накъост хилар? Ларъеш хуьлу, но амма ца ларъеш меттигаш бу, хӀунда аьлча, кхузахь дерг, дешарчунна тӀехь дерг билггал къаьстина. И мел оьрсийн маттахь аьлча, важно долуш хуьлу нисло хӀара. Мухьаммад, хӀокху проектехь дакъа лаьцна хьо чекхволучу хенахь, хьайн правильный распорядок дня, хан муха нисъян еза, хьан мел мичахь пайда хила веза, ша мел долу хӀума, хьуна хӀинца дуккха хӀума хаьа, хьайна ца вовшалла хӀуманах кхета а кхетта, кхин а дахарехь аьтто хуьлуш дӀагӀур ву хьо, Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда. Дела реза массарна ву. Магомадов Магомед Ризванович. Мухьаммад, хьоьга хаттар ду сан. Хьо цӀера мичара ву? Хьо проекте хӀун Ӏалашо йолуш, ТӀаккха хӀунда заинтересоваться вина ахь хӀокху проектана, иштта хаалур ду, цунна дехар ду хьоьга ответить дан. Церан гӀойтӀара ву Магомадов Мухьаммад Ризванович. Со Рудайнехь доьшу, Российский университет «Дружба народов», Москва. Пятый курсехь ву, юридический специальность ю. Со кху юкъа вар бахьана, СаӀидица гергара лелош вара со, Айдамиров. Цунца гергара лелош, цунца воьдуш, вогӀуш, и проектехь массо а хуьлу, телевизор чохь хьожуш, чӀогӀа цунах самукъадаьлла вара со. Со вуьшта спорт лелош ву, тӀаккха и спорт лелор ца тоьа, СаӀида ма-аллара. Цхьа спорт лелош къонах хуьлуш вац, массо а хӀума хаа дезаш ду. И сайна ца хууш долу хӀума гӀой Ӏама а деш, сайна кхайгара хьаъ оьцуш пайда, кхара Ӏамор долуш ду кхузахь шадерг а. Цунна и чӀогӀа телевизор чохь долуш а кхана Ӏамош а, юха СаӀида шадерг а дуьйцуш, цунах чӀогӀа самукъадаьлла, иштта кху юкъа веана ву сайна Ӏамадайтархьама кхайга. Мухьаммад, ахь хьо спортсмен ву боху тӀаккха. Муьлха видехь заниматься деш ву хьо тӀаккха, хӀун достиженеш ю хьан, довзийта? 5 шо долуш, тхан ваша ву тхэквондо дӀавелла, тхэквондо заниматься дина ву 6 шарахь. Цигахь мастер спорта ма ваьллехь, со боксе вахара. Боксехь кандидатский турнир яьккхина вай цӀера республике яьккхича, рукопашкаш дӀавала веза аьлла, М1 олуш вид ю вай, цу юкъа вахара. Цу юкъахь дӀадаханчу шарахь чемпион мира велира со Францехь. Мастер спорта по кудо ву со, заслуженный мастер спорта по рукопашным боям ву со. Всё равно къонах ву аьлла, нохчийн къонах аьлла долу и цӀе хьайна тӀехь тӀечӀагӀйархьама проектехь дакъалоцуш ву хьо, вуй? Да. Дуьненна воза а вожуш, Францехь, Россехь, Нохчийчохь и воза а вожуш, хьан оццул результаташ хилча, делахь, ас цигахь и толамаш баьхнехь, нохчийн къонах бохуш проектехь дакъа лаьцна, со къонах цӀе лело хьакъ вуйла хаийта лаьа суна юкъара хилча, иза онда поступок ю, Мухьаммад, Дела реза хуьлда. Кхин а уллера вай проект дӀайоьдуш, по ходу довзийр ду вай, Дала мукъ лахь, Дала аьтто бойла. Гацаев Шамиль Айндиевич. Шамиль, хьо марша вогӀийла. ХӀара проект, ледара проект яц хьан. ТӀаккха хӀара юй хиъча, хӀара вай районехь дӀахьур юй хиъча, хьо юкъахь дакъа лаца дуьххьара айхьа анкета заполнить йина, оцу проекта юкъахь дакъа лаца деза ас аьлла, хьо юкъа вогӀуш хенахь, хьайн хилла Ӏалашо а, тӀаккха хьайна хӀокху проекто чекхъяллалц сетевити хьалха меттиг хьаъ а яккхахь, чекхъяллалц цхьаьна дӀадахьа дезаш ву дай шу. ХӀокху проектах айхьа мел пайда оьцур бу аьлла хета хьуна. Юкъавар Ӏалашо а, юха тӀаккха хьайна мел пайда хир ю аьлла хета хьуна. Кху юкъара Ӏалашо сайн ца хуу хаар, кхета Ӏалашо йолуш юкъа веана ву со, Дала мукъ лахь. Вай, Шамиль, вай паччахьо дуьххьара юкъайоккхуш, юха цул тӀаьхьа вай районный администрацин куьйгалхочо Айдамиров Хьусейна хӀара кхузахь юкъайоккхуш, кхуьнан коьрта Ӏалашо нохчийн къонах аьлла цӀе шена тӀехь тӀечӀагӀйо совнах, шу хьовсуш болчаьрга а, шу гун долчаьрга а, кегийрхой кхетор кхиорехь масал эцийтархьама Ӏалашо ю, оьрсийн маттахь аьлча, духовно-нравственное воспитание подрастающего поколения. Массо а вай республикехь дӀаеш йолу молодёжный проектийн коьрта Ӏалашо и ю. Цундела проект декъашхо волуш дика а ду, хьайн хьо уллера цӀарца, фамили цӀе тхуна хаарх, хьо уллера ахь вовзийташ, айхьа белхахь велахь, белхан хан йоцучу хенахь, доьшуш велахь, доьшуш хан йоцучу хенахь, хьайн вахарехь, дахарехь лелаш долчух жимма кӀорга алсамо хьо вовзийтахьа тхуна. Со вехаш СаӀдиков-Тряхь ву, 6 шо долуш, 11-чу шарахь, 11-чу школехь, классехь доьшуш ву со. Иштта цхьанна цӀа чунна заниматься деш, хӀума деш вац. Активно кхузахь мероприятешкахь участвовать деш ву, йолу кхайкхамчигахь. Шамиль, 11-гӀа класс дешархо хӀинца схьа доцуш ваьлла хьо, я 11-гӀа класс чекхъяьккхина? ХӀинца ваьлла. ТӀаккха хьо хӀинца 11 класс яьккхина бен ца хилча, дешарца а, я кхин дахарехь а, баккхий кхиамаш бала. 11-гӀа классе ваьлла. 11-гӀа классе бен ваьлла вацахь, тӀаккха хьан Баккхий кхиамаш хуьлу хан яц, делахь хӀокху проектехь дакъа лаца хьуна лаьа, хьан ойла дика ойла ю, хьуна Дела реза хуьлда, вай кхин а уллера тӀаьхьа тӀейогӀучу ханна по ходу проекта довзийр ду вай. Дела реза хуьлда шуна. Сулейманов Юсуп Арбиевич. Юсуп, хьо тхуна уллера вовзархьама, хьайх лаций я хьайн доьзалх лаций, дех-ненах, вехаш волчу юьртах лаций, хьо уллера вовзийта вистхила, Юсуп. Дала везийла. Сулейманов Юсуп, Лоьманчуьра ву, администрацехь болх бо Лоьманчуьра. Вуьшта колледжехь деш ваьлла, гос дӀа а елла. Иштта кхуза мероприяти веана, къонах ваша, Дала мукъ лахь. Первое место яьккхина кхузахь участвовать дина. Иштта чекхвелла Дала. Юсуп, кхузахь участвовать дан даже достойный болчара бен ца дой вайна хууш ду, хьо один из достойных ву. Хьан кертарнаш дукха дуй шу? Вежарий, да, нана? Тхо пхиъ ву, пхи ваша ву. Дала дукха дахадойла. Иштта уллера вовза дара хьо? Пхи ваша ву, йиша а, да, нана ву. Цара къобал дора, вукху веа вашас хьо кегий ву, я баккхий бу? Сол воккха цхьаъ ву, ваша. Шаберш хьо хьоьгахь балет деш хир ма бу. Дала дукха вахавойла. Хаттар хир дац сан хьоьга, но цхьа хӀума эр ду аса хьоьга. Шу оцу юьртахь, Вешничохь, оцу массо а наха хьан тахана кхуза вар, хьан лелар, кху юкъахь хаар достойно оценить дийр ду. ТӀаккха оццул болчарна хьан а веана, хьан тахана кхуза хьан веана волу. Хьуна Дела реза хуьлда, Дала аьтту бойла. Нохчийн буьзна къонах ала дош, доккха дош ду, хьо балхахь волушшехь, хьо занятый волушшехь, хьо проект юкъа дакъа лацийна, Дала аьтту бойла везан, Дела реза хуьлда. Ваха мегар ду. Бикаев Исмаил Мусаевич. Юсуп, марша вогӀийла. Исмаил, хьо марша вогӀийла. Исмаил, хьо мичара ву? Хьо хӀун лелош ву, хьо вовзийта? Сан цӀе, со Бикаев Исмаил Мусаевич ву, цӀе Лоьманчуьра ву со. Доьшуш Курчалой исламский институтехь ву, шестой курсехь. Хьо проекте дакъа лаца вахар бахьана, вар бахьана довзийта? Хьо проекте дакъа лаца вахар бахьана, иштта проект ю аьлла хаза а хезна. Проекте вуьтуш иштта сан накъостий бойзар бара, сайн ца гӀо Ӏемар дара аьлла. Кху юкъахь иштта вуьтуш хаза хир дара аьлла. Тахана суна чӀогӀа хазахета хьо, цигахь доьшуш хилар ма хазахета суна, исламскехь доьшуш хилар. Цундела бахьана хьайх оццул хьо цигахь доьшуш волушшехь, кхин а хьо вовзийта, хьайгара Ӏилма а тхуна довзийта. ТӀаккха хӀара проектехь участвовать дан, тахана хьо варна суна доккха дозалла хета. Хьай тӀе, хьо хьай кхуза вар, ты другим пример подаёшь этим, там деш ца тоьуш кхин. Хьайна цӀе яккхийта, шу юьртана ас ма аллара, цуьнга ма аллара, Вешничохь нах баккхий бен беза хьох, Дела реза хуьлда, Дала аьтту бойла, и ца кхайкхий вопрос ду, дац хьо со ду вай, суна чӀогӀа хазахета хьо, цундела со йистхила ца хьа эцна. Спортом заниматься деш ван вуй? Цунна спортом заниматься деш обязательно дац. И по природе своей могуш кӀант ву, Дала мукъ лахь. Иза шена, то есть ма аллара, шена довзийна, шестой курсехь ву ша боху со доьшуш, шена довзийна долу Ӏилма, шена цхьанна довзийна а ца Ӏаш, хӀокху проекта юкъахь дакъа лоцуш болчара, шех уьш дагабовлуш хилчахьана, царна довзийта шорта шен царна хӀума долуш, хӀокху проектехь хӀара юьйхича, орцах а ваьлла, дакъа лаца вер ву. Дела реза хуьлда. Оха тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу номинацеш юкъахь хеттарш ца вуьйш, жимма хӀокху проекто хьийзар долу дела, шу таллар долу дела, шу зуьйр долу дела, дуьххьара вай вовшахкхетарца дукха хьийза ду шу, Дела реза хуьлда. Бикаев Юнус Вахаевич. Маршалла. Юнус, нохчийн къонах проект ду хӀара вай районехь дӀайолуш. ТӀаккха хӀара юй хиъча, вай районехь цхьацца через администрацию сел кхайкхам хилча, хӀара юй хиъча, хьо юкъахь дакъа лаца хьо хьакъ ву, юьхьанца цхьацца болу декъашхоша ма-аллара, меттиг ца яккхахь а, кхин а дахаран хӀуманаш довза а довзуьйту кӀоргера. Ша дуьненашкахула дӀалелачу хенахь уьш лела а дан, нийсаниг, къонахчунна догӀуш долу хӀуманаш лела а дан, юкъабаьхкина декъашхой бу. Ахьа хьо хӀокху проектехь дакъа лаца юкъавогӀучу хенахь, хьан хӀун Ӏалашо хилла, хьан юй муха яра, и хьайх лаца кхин уллера тхуна, хьо Бикаев Юнус Вахаевич вуй бен кхин совнах хӀумма ца хаьа пока. Иштта хьо вовза-вовзаш висхина. Сан цӀе Рошинчу ву, Бикаев Юнус ву, Ӏаш Туркойкъа ву. Юьтуш хезаш, ваккхаш сан, кхаьппаш дуьйна иза. Сайн цхьацца хӀума Ӏама а Ӏамийча. Меттиг хьалха меттиг кхуза, оьшуш яц просто юкъа хезча. Юнус, проектехь коьртаниг декъашхо хилар ду хьуна коьртаниг. Хьан ламазгӀа доттагӀашца иза договор ахь аьлла дела, боху ас, хьох хьан доттагӀий кегийрхой шу шортта долу дела, шортта хир бу, хьох болеть деш шортта хир бу. ТӀаккха хьан иза турах тур, хьан продвижение следить деш, хьан гергарнаш хила ца Ӏаш, хьан вовшашаш хила ца Ӏаш, хьан улле доттагӀаш тӀехь, хьох болеть деш хилча, хьан онда группа поддержки ю. Цундела суна хьо хӀокху проектан декъашхо хила, Ӏалашо хила, хьайна ца довзарг довза а довзуьйту, дахарехь и лела а дан, дакъа а лаца юкъавеана, суна чӀогӀа хазахета, хьан Дала тӀаьхье беркат йойла, Дела реза хуьлда, тоьайтий схьа хаттар делахь, хаттар дала ду-кх вай. Суна хьоьга цхьа хаттар дала лаьа. Къонах дош, муха хила веза къонах аьлла, цунах юха понятие яра иштта хаттар дара сан. Хьайн мнение ю, къонах муха хила веза? Собар долуш хила веза, яхь йолуш муха хила веза? Личное мнение, своё личное, хьан Къонах собар долуш хила веза. ГӀиллакх, гӀуллакх хила веза, шен тӀехь аккуратно лела а веза. Дика, нийса ду. КхидӀа дерг, тӀаьхьа дерг, Дала мукъалахь, хӀокху проектехь Ӏемар ду, кхуур ду, цундела хьуна баркалла лаьа суна. Суна тахана кхузигахь гуш ду, юьрташкара хьабаьхкинчарна. ХӀара проект хир ю аьлла, Хьусейнас массо а юьртдега дӀааьлла дара, тхан актив района йолуш, массо а юьртдена хууш дара. Суна тахана хьабахкийтина болу юьртдайша баркалла ала лаьа, действительно, къонахалла цаьргахь ду, шайх терра шу хилийта гӀерташ, выбрать шу хьадахкийтина цара, ца бахкийтинчарна шайна дика хуур ду. Шу хьадаьхкинчарна юьртдайша массарна баркалла ала лаьа, суна Дела реза хуьлда, цундела оцу юьртдайша наг-наггахь тхоьца хьа а бохуш, тхуна болеть дайла луур ду. Къовсам бийр бу-кх вай, Дала аьтту бойла шу везан Дела, Дела реза хуьлда. Вай мехкан куьйгалхо Рамзан Ахматович Ӏумарца дӀайолийна массо а районашкахь нохчийн къонах цӀе йолу проект. Цунна Ӏумарца вай хьала Маршо-кӀоштан администрацин куьйгалхо волу Хусайн Айдамировс дӀайолийна нохчийн къонах цӀе йолу проект. Тахана оьздангаллин кхерчахь 15 участниках уггар тоьлла волу итт декъашхо хьахош вовшахкхетта. Жюрино шен харжам бина, Дала мукъалахь, царах хила ма-беззара къонахий хир бу аьлла тешна ду. Дала вайн махкахь къонахий ма ешабойла.